Muy buenos días, hermanos. Dios permite que podamos llegar a este lugar para poder escuchar la palabra del Señor, para poder recibir ese alimento tan puro y verdadero el cual Dios nos quiere dar. Solamente por Él podemos recibir lo más importante para este mundo, para esta vida, que es la salvación mediante la sangre de Jesucristo, el cual murió por nuestros pecados y junto con Él nos ha dado la vida eterna. Realmente por Jesucristo podemos presentarnos ante el Padre y decir que somos justos, santos y perfectos, porque Él ha cubierto nuestras vidas con su sangre, dándonos la salvación, dándonos la vida eterna. Vamos a comenzar alabando al Señor, vamos a cantar del himnario bautista, el himno número 160. Himno 160. ¿Qué me puede dar perdón? Perdón. El himno 183. Himno 183, Gracia admirable. Oh, gracia admirable, dulce es, que a mi pecador salvó. Perdido estaba yo, mas vine a sus pies. Fui ciego, visión me dio. La gracia me enseñó a temer, del miedo libre fui. Cuán bella esa gracia fue en mi ser, la hora en que creí. Peligros, lucha y tentación, por fin los logré pasar. La gracia me libró de perdición y me llevará al hogar. Después de años mil de estar allí, en luz como la del sol, podremos cantar por tiempo sin fin las glorias del Señor. Amén. La gracia me enseñó a temer, del miedo libre fui. Cuán bella esa gracia fue en mi ser la hora en que creí. Peligro, luchas y tentación, por fin los logré pasar. Su gracia me libró de perdición y me llevará al hogar. Es la gracia la cual recibimos mediante Jesucristo para poder ser limpios de todo pecado, para poder presentarnos como justos, santos y perfectos ante Dios. Solo por esa sangre, la cual derramó en la cruz por nosotros, por todos sus hijos, podemos presentarnos ante el Padre y podemos avanzar de esa manera. Vamos a seguir alabando, vamos a cantar el himno número 156. Himno 156, Siempre amanece. Siempre amanece como al principio, aves que cantan siempre se ven. Todo hermoso cuando amanece, demos con gozo gloria a Dios. Cae la lluvia sobre la hierba, como al principio de la creación. Dios es loado, pues nos ha dado con el rocío su bendición. Suya es la aurora, suyo es el día, todo perfecto Dios lo creó. Una alabanza siempre le vemos cada mañana al Creador. Siempre amanece como al principio, aves que cantan siempre se ven. Todo hermoso cuando amanece, demos con gozo gloria a Dios. Por Jesucristo, por Dios mismo, también podemos recibir una mañana tan hermosa, la cual Dios nos permite para poder escuchar su palabra, para poder conectar también con Él, para que nuestros corazones puedan fluir juntos mediante la palabra, escuchando esa palabra tan hermosa y dándonos a nosotros la paz, el amor, la paciencia, porque todo viene de Dios. De esa manera poder recibir y juntos los hermanos poder participar y escuchar esta palabra tan hermosa, la cual Dios nos da. Vamos a seguir alabando, vamos a cantar el himno número 110. Himno 110, en la cruz. Herido triste a Jesús, mostréle mi dolor. Perdido errante, vi su luz, bendíjome en su amor. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús y siempre feliz con él seré. Sobre una cruz mi buen Jesús su sangre derramó. Por este pobre pecador, a quien así salvó. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Venció a la muerte con poder, y el Padre le exaltó. Confiar en él es mi placer, morir no temo yo. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Aunque él se fue, conmigo está el gran consolador. Por él entrada tengo ya al reino del Señor. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Vivir en Cristo me da paz, con él habitaré. Ya suyo soy y de hoy en más a nadie temeré. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma él lavó. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Jesucristo ha lavado nuestro ser y nos ha dejado más blancos que la nieve. Nos ha dado la salvación, nos ha dado su amor. Por amor hacia nosotros, Él fue hacia la cruz y murió por nuestros pecados. Venció a la muerte con poder y el Padre le exaltó. Confiar en Él es mi placer, morir no temo yo. Aunque Él se fue, conmigo está el gran Consolador. Por Él entrada tengo ya al reino del Señor. Sí, una alabanza muy hermosa, ¿no? Por eso también recordemos siempre que Jesucristo murió por nuestros pecados para darnos la salvación. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 217. Himno 217, Corazones siempre alegres. Corazones Corazones siempre alegres, rebosando gratitud. Somos los que a Dios amamos, redimida juventud. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Dios nos guía de la mano, nos ampara su poder. En su brazo poderoso que nos quiere defender. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Si nos vieran desmayados en nuestra debilidad, con su gracia nos anima, nos levanta su bondad. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. En sus fuerzas llevaremos aun con gozo nuestra cruz. Luego con él cantaremos en la gloria de su luz. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hasta aquí, gracias. Hermanos, buenos días. ¿Cómo están? Nuevamente, ¿no?, nos reunimos para poder adorar y glorificar el nombre de Dios. Amén. Cada domingo así estamos reuniéndonos y también muy pronto va a llegar el Campamento Mundial 2025. Sí, para el culto de esta mañana vamos a invitar al hermano Jorge Parrado, quien va a orar para el culto de hoy. Todos así escuchando, ¿no? Vamos a... Sí, pase. Buenos días, hermanos, hermanas. Vamos a orar. Dios Padre, te damos gracias, Señor. En esta mañana solamente por su voluntad estamos aquí, Señor, para que podamos escuchar su palabra que nos ayudará, Señor, a caminar juntamente con usted. Sabemos, Señor, que el domingo es día del Señor y este domingo nosotros debemos venir con un corazón totalmente dispuesto a escuchar su palabra, a escuchar su evangelio, Señor. Que ese Evangelio nos da paz, nos da tranquilidad, Señor. Por eso te pedimos hoy, Señor, puedas traer a los hermanos, Señor, aquellos también que están en la oscuridad, aquellos que necesitan, Señor, porque aquí en tu casa nosotros podemos ver cómo usted trabaja a través de su palabra, con las situaciones que tenemos, con los problemas que tenemos, Señor. Este día también te pedimos por todas las necesidades de tu casa, de tu iglesia, Señor. Sabemos que usted siempre está haciendo la herida, pero también usted siempre la está sanando, Señor. Por eso, cualquier situación que tengamos, usted también la va a aclarar, Señor. Por eso este día te encomendamos así, Señor, tantas cosas, tantas actividades, el campamento de Sucre, te encomendamos también las actividades de los seminarios, Señor, por hogar, que hoy está terminando, también el culto de esta noche, unidos con Generación de Fuego, y también este culto de la mañana, Señor, donde nosotros estaremos alimentando este Espíritu Santo, Señor, que vive en nosotros, que a través de este Espíritu nosotros, usted nos puede manejar, Señor. Te agradecemos así, Señor, porque queremos que nuestro corazón reciba su palabra, Señor, su palabra que realmente hace que tomados de su mano nosotros podemos reconocer esa obra tan preciosa, Señor. A través de su Hijo nosotros somos libres de la esclavitud del pecado. A través de su Hijo podemos vivir felizmente, Señor. A través de su Hijo nosotros hemos visto cómo usted ha vencido hasta al dueño del miedo, Señor. Por eso no existe el miedo en un cristiano, en un justo, porque usted nunca ha desamparado a un justo. Usted siempre está viendo, Señor, que el justo, por el camino que vaya, usted está allanando ese camino, Señor. Te agradecemos así, te pedimos siempre también por los siervos, esta mañana también por Pastor Andrés, Misionera Luz, porque siervos preciosos, Señor, que usted nos ha mandado. Te pedimos también por todas las actividades, tanto de los empresarios como también de los profesionales, Señor. Este jueves estaremos teniendo la cuarta reunión de profesionales. Te pedimos que recibir nomás de usted esa sabiduría para poder avanzar, Señor. Sabemos que usted está trabajando. Así, Padre, esta mañana nosotros estamos dispuestos con un corazón totalmente entregado a usted. Así todo esto te lo pedimos, oramos en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, hermano, muchas gracias. Así vamos a, como de lunes a viernes, todos, yo creo que trabajan, ¿no? Por domingo solo puede escuchar la palabra y también recibir el corazón de Dios, ¿no? Así también podemos compartir testimonio. Entonces vamos a invitar para el testimonio de esta mañana a la hermana Marta Villa. Ella va a testificar cómo está llevando la vida de creencia. Con ese tema va a compartir su testimonio. Pues cada domingo también, cada hermano, hermana, los que desean testificar, entonces pueden anotar y así puede pasar. Sí, hermana, pase por favor. Buenos días, pastor. Buenos días, misionera. Buenos días, hermanos. Buenos días, hermanas. Sí, ¿no? Yo doy gracias a Dios, ¿no? Porque me permite como testificar cómo esto, Dios dándome la gracia de poder vivir en este tiempo, ¿no? Quiero primero, ¿no? Como volver a recordar, ¿no? De dónde Dios me encontró, de primero, ¿no? Cómo Dios me ha dado la salvación, el perdón de pecados. No, yo anteriormente, ¿no? Recordando cómo Dios me buscó. Por eso yo quiero como dar las gracias a Dios. Realmente yo era una persona donde de niñez, ¿no? Vivía en un hogar donde católico, mis papás creían más, ¿no? Pero siempre como dándonos el temor a Dios, ¿no? Entonces, ¿cómo, no? Tenemos que perdonarnos, tenemos que siempre hacer bien, buenas cosas, buenas obras, así, ¿no? Eso es lo que mi padre me inculcó. Y de verdad, ¿no? Como mis padres, como no le gustaba, ¿no? los cristianos, así, ¿no? Hablaban de cristianos. Anteriormente yo no entendía muy bien, pero ellos, como no les gustaba esa palabra cristiano, ¿no? Ellos creían según su manera, mi padre, ¿no? Todo hacía, como está escrito en el libro, ¿no? Yo he leído en ese tiempo, gracias a Dios, escrito cómo ofrendaban, cómo echaban la sangre de los animales que siempre como cortábamos, ¿no? Nosotros, así mis padres me han enseñado a mí, ¿no? Pasando el tiempo, mi padre falleció. Yo tenía 13 años. Entonces, mi padre falleció muy joven y quedó mi madre. Después, Dios me empezó como a hacer fracasar, ¿no? Realmente la niña de sus ojos de mi padre era pues fracasada, ¿no? Tenía mucho que ver de mi madre y mi madre, ¿no? Como cayó en desesperación, en estrés. Entonces yo podía como ver esa parte, ¿no? Ah, yo era la hija mayor, solamente mi mamá se apoyaba en mí, ¿no? Ah, hija, ¿no? Yo tenía que llevar, ¿no?, el pan de cada día, todos los días así, mi mamá como pichaba así, ¿no?, coca, se agarró como adicción en eso. O sea, íbamos a ir a buscar con mis hermanos así. Entonces encontrábamos coca, ¿no? Antes allá en los yungas no había, no había, era como muy poco, muy poco producían, entonces teníamos que ir a buscar. Así yo, ¿no? Esa niñez había llevado. Pero recordando todo eso, lo anterior, recordaba cómo Dios me ha permitido la salvación. Mi madre me decía, no, ha muerto mi padre. Ya mi mamá nos inculcaba a hacer panes en los Todos Santos, ¿no? Ay, obligación era, ¿no? Y si no hacíamos, nos agarraba, ¿no? Entonces, tanto ha sido eso, y cuando mi madre ya empezó a enfermarse también, murió con apéndices, peritonitis volvió, y un mes de coma ha entrado mi madre, ¿no? Después despertó un día, vivió, y luego cuando despertó me dijo, hija, si por lo menos me quieres un poquito, nunca me hagas las cosas que yo hice a tu padre así. Así me dijo, ¿no? Yo me sorprendí que ella, después de levantarse de coma, que me diga esas cosas, lo que ella hacía a mi papá, ¿no? 3 años, ¿no? 3 quintales, 4 quintales, 2 quintales, primero 1 quintal, 2 quintales, 3 quintales así, para hacer rezar así. Para mí era incoherente, ¿no? Nosotros podíamos como niños obedecer solamente a ella, ¿no? Y después que ha entrado a al hospital, entró en coma, un mes estaba, y después despertó así, ¿no? Yo he hecho tan mal a tu padre, ahora ¿dónde está? Así, ¿no? Nunca me hagas esas cosas, nada, así, ¿no? Y yo, no, para mí era, por ejemplo, como lo que me enseñaba ella, era pues, una, no sé qué ha pasado, ¿no? Así. Entonces solamente yo eso recordaba, ya pasó un año, no hemos hecho, mis hermanas no querían dejar de hacer, ¿no? El pan de Todos Santos, así. Por eso yo puedo como ver, ¿no? ¿De dónde Dios me ha sacado, me ha rescatado? También una parte anterior, no me recuerdo en este momento, de verdad, ¿no? Como Dios, antes que yo naciese, Dios me preparó para este camino. Yo puedo agradecer mucho, hermanos. Así también, ¿no? Pasando el tiempo, yo me casé, incluso ella, ¿no? Empezaba a decir, no, yo me voy a morir, ¿hasta cuándo tú no vas a casarte? Así, ¿no? Yo tenía mis 3 hijas, yo con mis 3 hijas me he casado, hermanos, y de verdad, ¿no? Como ella nos apuró, apresuró nuestro matrimonio de nosotros, queríamos vivir así nomás. Y pasando el tiempo, entonces mi matrimonio, yo así vivíamos, ¿no? Me venían a hablar de la palabra los testigos de Jehová, así. Pero no sé, No me sentía, tampoco me parecía bien, así. Yo soy buena, decía. Yo nunca he hecho nada malo, ¿no? En eso me consideraba. Mi padre decía, siempre hagan lo bueno, nunca peleen, no discutan. Si alguien discute, así yo había vivido antes de recibir la salvación, engañado, ¿no? Un día descubrí que estaba yo viviendo engañado, de verdad, ¿no? Después de recibir la salvación, yo era la salvaje, ¿no? De verdad, no. Fui a reclamar a la iglesia, porque me dicen que yo soy justa, porque me han dicho que soy santificada. No, ahora no. Me dicen que soy justa, pero hoy me desconozco porque yo agarré, ¿no? Peleé a sopapo limpio así en la calle, a mi cuñada, a los comisarios, ¿no? De todo. Y de verdad no fui a quejarme, ¿no? Corrí a la iglesia a decir, ¿por qué me dicen que soy justa? No soy justa yo, así. Y por eso yo puedo como Dios, ¿no? Había preparado mi vida, ¿no? Mi corazón. Aunque muchas veces, ¿no? Yo decía, pastor, ¿por qué así ahora, después de recibir la salvación, vivo de esta manera así? Solamente me dijo, usted ha vivido forrado por todas las cosas buenas, usted se considera muy buena, más que Dios, así. Y yo esa palabra a mí me sorprendía. ¿Por qué me dice más que Dios te sientes? Por eso no quieres reconocer que tú eres, esa persona eras así. Esa eras, de eso te está sacando Dios, te va a sacar, para que un día recuerdes quién eras así. Ah, sí, cierto. Y entonces yo podía como, no me cuadraba ni eso, ¿no? Pasando el tiempo, Dios escuchando la palabra, y me decía, solo escuche, solo escuche. Entonces, escuchando así, y solamente yo pedía a Dios, ¿no? Que Dios me pueda llevar a la iglesia. Después llegó la dificultad de mi esposo, ¿no? Que se accidentó ya con mis hijos. Pero, y solamente, ¿no? Yo doy gracias a Dios por el accidente de mi esposo, ¿no? Ese accidente de mi esposo ha sido que Dios pueda trabajar en mi vida. La palabra, ¿no? Una palabra, dos, así entrando en mi corazón. Dios, poco a poco, ¿no? Como Dios empezaba a hacerme ver, ¿no? De dónde Dios me ha sacado, ¿no? Solo ese agradecimiento en mi vida salía. Por eso yo puedo, como en este tiempo, viendo, yo ya tengo cuántos años, mis hijos tan jóvenes, ¿no? Ya tengo nietos, viendo esa parte, en este tiempo yo puedo ver cómo Dios, yo tampoco, ¿no? Como ha fallecido mi esposo con 13 años, me dejó a mi papá, yo ya no podía concluir mis estudios, dejé ahí. Por eso yo puedo como agradecer a Dios. Realmente, ¿no? En este tiempo yo puedo ver, escuchando la palabra, estando en la iglesia, aún con mi pensamiento, aún con mi rebeldía, yo puedo ver que la gracia de Dios, hasta ahora Dios me cuida, ¿no? Me ama con todos mis defectos. Por eso en este día yo puedo agradecer. Realmente recibir la salvación es muy precioso, ¿no? La vida, Él se encarga. Cada momento, ¿no? Hay bajezas, te levanta, te caes, te levanta Dios, te caes, te levanta Dios. Así en este tiempo, hasta hoy, Dios me había ido soportando, ¿no? Eso yo quiero agradecer en esta mañana. Realmente, ¿no? Como también viendo las actividades de la iglesia, hoy en día puedo ver. Yo no merezco, ¿no? No soy nadie para, sin darme cuenta, yo me vi en la cárcel, ¿no? De verdad, ¿no? Escuchando, viendo, leyendo, ¿no? Un día desperté, como despertando, ¿no? Desperté que estaba leyendo, ¿no? Los libros, ¿no? Los textos de Ismay. Me enfocaba mi corazón, de verdad, cómo había ido viviendo, ¿no? Entonces, puedo ver también cómo los prisioneros en la cárcel pueden escuchar la palabra, ¿no? Dentro de ahí me vi. Después, pasando el tiempo, me veo también, ¿no? En auspicio. Y un día de esos fui, también Dios me permite verme en auspicios, en empresas. Estás acá, ustedes a cargo de la empresa, tienes que ir a dejar carta. ¿Qué? Así, ¿no? De verdad, cómo Dios en este tiempo, así, pasando como 20 años, ¿no? Sí, 22 años ya va, cuando yo recibí, después que recibí la salvación. Pero así poco a poco Dios con estas cosas me permite la gracia de poder seguir estando en la iglesia, ¿no? Y repartiendo en auspicio así. ¿Yo qué voy a hablar? Pero yo no he aprendido casi nada así. Nadie me ha instruido. Dios es quien me había instruido, ¿no? Me había dicho así, así, así tienes que hablar, así. Yo solamente puedo reconocer que yo no puedo, ¿sí? No puedo. Solo Dios puede, estando en mí, estando conmigo. Cada momento necesito la gracia de Dios. Cada momento necesito la misericordia de Dios para aprender algo. Todo lo que hasta hoy día me ven, hermanos, es Dios. Dios construyó mi vida, ¿no? Aún no merezco, ¿no? No tengo yo una profesión, ¿no? En este tiempo también yo pedí a Dios que pueda ver la realidad, ¿no? Pastor, llegando aquí de Corea, más antes también, meditaba en mi corazón también, ¿no? Recordando cómo era mi vida anterior, ahora cómo también, dónde estoy metido. Y como que ya no había campo, ¿no? Para mí. Y un día decía, de verdad, un día como, ahora estoy sola, ¿no? Así en mi cuarto, así medito, leo y a veces leo ese libro de May también, quién eres, quien tú me arrastras también, un poco así, ¿no? Pero realmente no, como Dios, ¿por qué eso leo, no? ¿Para qué leo eso, no? Pérdida de tiempo, así parece. Pero realmente no, mi corazón empieza, yo quiero ver, como desafiarme, ¿no? Entonces ese desafío, ¿quién me ha puesto? ¿Yo quería? No, sino Dios. Dios me había puesto en ese desafío, así yo podía como reconocer en este tiempo, porque Dios empezó a enseñarme a desafiarme a mí mismo. ¿Quién soy yo? ¿No? ¿Acaso yo tengo profesión para ir a predicar a la cárcel, entrar ahí, ¿no? Ir a, por lo menos, a acompañar, a escuchar, por lo menos a explicar algo? No, yo no tengo la capacidad, sino Cristo tiene la capacidad, ¿no? Así yo podía reconocer, realmente, ¿no? Viendo así mi vida, aún con fallas, con errores, tal vez no les agrado a nadie, tal vez lo que hablan, ¿no? Empiezan. Entonces, por eso en este tiempo yo quiero agradecer, ¿no? Desde mi salvación hasta hoy día, cómo Dios ha ido trabajando en estos días. Y puedo ver la bendición de Dios para mis hijos también. Aunque en este momento tienen un corazón, tal vez con pensamiento, y al igual que yo va a enseñar Dios. Por eso, hermanos, tengan esperanza. Muchas gracias, hermanos. Yo quiero agradecer a Dios esta parte. Sí, muchas gracias. La Iglesia Misión Buenas Nuevas es una iglesia internacional, así podemos decir. Amén. Como en todo el mundo está la iglesia. Hoy también nos ha visitado un hermano de la iglesia de Argentina. Vamos a invitar a él. Tenemos 5 minutos más para que él nos pueda compartir el testimonio. Se llama hermano Elizardo Choquehuanca. Él vive en Argentina y también ahora está visitando por un rato, ¿no? Yo creo. Entonces, escuchando su testimonio y así vamos a continuar con el programa de esta mañana. Sí, hermano. Buenos días, hermanos. ¿Usted sabe cómo estoy acá? Nervioso, ¿verdad? Pero bueno, creo que Dios nos... Todos los que estamos acá le amamos a Dios, ¿verdad? Porque Dios nos amó primero. Amén. Vamos a buscar la Biblia, ¿sí? Romanos. Romanos 10 y 9 y 10. Que si confesáremos con tu boca que Jesús es el Señor y creyeres en tu corazón que Dios le levantó de los muertos, serás salvo, porque con el corazón se cree para justicia, pero con la boca se confiesa para salvación. Amén. Ayer yo llegué. ¿Quiénes han ido a Argentina? Levanten la mano. Muchos, ¿no? Entonces yo los vi. Ese terreno a un principio era un vacío. Como en el principio, ¿no? Desordenado y vacío. Pero Dios así poniendo el corazón al siervo de Dios primero, luego los hermanos, hemos trabajado muchísimo, ¿no? Para que vengan muchos hermanos, ¿no? Ahora tenemos el campamento, ¿no?, mundial en Bolivia. Y yo amo mi país y siento que el calor de los hermanos me está llamando acá a Bolivia, para que junto con ellos tengamos el campamento en Sucre. Amén. Así que hermanos, muchos hermanos bolivianos van a venir acá. Espero que ustedes oren por ellos para que juntos podemos glorificar al Señor. Amén. Muchas gracias, eso es todo. Sí, hermano, muchas gracias. Campamento Mundial 2025, ¿no? Todos vamos a preparar con un solo corazón y también de diferentes países van a llegar también. Sobre todo Argentina sí o sí va a apoyar, ¿no? Porque muchos hermanos de Bolivia viven en Argentina. Yo creo que todos ellos van a llegar. Ahora vamos a invitar coro los niños. Ellos van a cantar No seremos movidos. O sea, los niños van a presentarse. Entonces vamos a recibir con un fuerte aplauso. Sí, pasen. Si así los niños han cantado, ¿no? ¿Qué les parece? Ah, sí, son muy bien, ¿no? Pero también cada mañana o cada domingo, ¿no? Estamos escuchando canción y presentaciones, ¿no? Vamos a invitar Canto Esperanza. Ellos van a interpretar Dime el Señor, bendito eres. Dos canciones van a cantar, ¿no? Claro, es escuchando y también viendo, ¿no? Tal vez entre usted también, si quiere, continuamente, ¿no? Así nuestro corazón preparando ya puede recibir más fácil la palabra. Es una buena, como podemos decir, buena estrategia, ¿no? O el corazón se mueve cuando cantan los de Coro Esperanza. Amén. Sí, por eso, sí. Los de Coro Esperanza cada vez nos está interpretando las canciones y también cada vez, cada presentación, ¿no? Así juntos vamos a preparar para el Campamento Mundial 2025. Sí, muchas gracias. Sí. Sí. Estoy llorando en el corazón. Mi vida entera es un ciclón. Quiero cambiar este dolor. Solo tú puedes, mi Señor. Solo Jesús puede cambiar cuando la ciencia no puede más. Y el universo escuchará que Él es Jesús, mi Salvador. ciclón. Quiero cambiar este dolor. Solo tú puedes, mi Señor. Solo Jesús puede cambiar. Cuando la ciencia no puede más y el universo escuchará que Él es Jesús, mi Salvador. Elegiste un camino angosto para andar y pensabas que a tus pasos rosas ibas a encontrar. La, la, la. Elegiste un camino angosto para andar y pensabas que a tus pasos rosas ibas a encontrar. La, la, la. Le dijiste a Jesús, llegaré hasta el final. Son palabras que no puedes olvidar. Difíciles, cansado estás, Jesús te sostendrá. Difíciles, cansado estás, Jesús te sostendrá. La, la, la. Difícil a veces poder continuar. Los problemas que te oprimen y te hacen desesperar. La, la, la. Es difícil a veces poder continuar. Oh sí, oh sí. Los problemas que te oprimen y te hacen desesperar. La, la, la. Piensa que alguna vez hubo en tu lugar quien una cruz pesada tuvo que cargar. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. La, la, la. Cantamos todos, hermanos. Clama a mí, dice el Señor. Clama a mí, dice el Señor. Clama a mí, dice el Señor. Yo te responderé. Clama a mí, dice el Señor. Clama a mí, dice el Señor. Clama a mí, dice el Señor. Yo te responderé. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Si te sientes enfermo y no tienes sanidad, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Si te sientes enfermo y no tienes sanidad, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Vamos a cantar todos. Clama a mí, dice el Señor. Clama a mí, dice el Señor. Clama a mí, dice el Señor. Yo te responderé. No se escucha. Clama a mí, dice el Señor. Clama a mí, dice el Señor. Clama a mí, dice el Señor. Yo te responderé. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Clama a mí, dice el Señor, te responderé. Clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Sí, muchas gracias, hermanos. Ellos están preparando para el campamento mundial. Amén. ¿Ustedes también? Sí. Ahora también, así, ahora es tiempo, ¿no? Después de escuchar nuevamente vamos a escuchar coro Nueva Alegría, ¿no? Después de eso vamos a escuchar la palabra de Dios. Amén. Por ustedes, quiero pedir un favor. Pueden llenar los asientos de aquí adelante. Pasen adelante los hermanos, porque como mientras que comparte la palabra, no se puede mover, ¿no? Por mejor es que ahora se puede mover y entonces podemos llenar las sillas, así podemos estar más tranquilos. Porque después también muchos hermanos y hermanas llegan también tarde. Pero los que llegan tarde ya se va, automáticamente va a llenar la silla de atrás. Muy bien, muchas gracias. Yo creo que son muy obedientes ustedes, ¿no? Esta mañana estuve bajando por teleférico y estuve leyendo la Biblia. Entonces de repente me preguntó un señor, ¿qué libro le gusta a usted? Me dijo. Y yo le dije, libro de Romanos. Si páselo, coro, por favor. Todo obediente es apóstol Pablo, en el sí, en el amén. Por eso me gusta, le dije. Los hermanos también así, ¿no? Así escuchando más, con un corazón puro, ¿no? Así podemos recibir. Sí, vamos a invitar al coro. Gracias. Sí, muchas gracias. Creo que Coro Nueva Alegría está mejorando. Tiene su directora también. Yo creo que se está, poco a poco, ¿no? Se va a convertir como Coro Gracia. ¿Qué les parece? ¿Ustedes no quisieran cantar? Si quiere cantar, puede hablar con la directora de Coro Nueva Alegría, ¿no? Entonces así puede presentarse. Porque llega Campamento Mundial, entonces, ¿quién no quisiera estar cantando coro muy bien? Entonces tenemos todavía asientos vacíos. Adelante, por favor. Podemos llenar, hermanos, ¿no? Allá falta todavía, aquí también. Así, llenando todo y puede ser mejor, porque cuando el expositor o el pastor va a dar conferencia, entonces mejor vamos a tratar de no mover, no hacer mucho movimiento, pero llenando antes, ¿no? Antes de escuchar la palabra, entonces ubicándose muy bien. Sí, vamos a invitar al pastor Andrés, que nos va a compartir la palabra. Sí, muchas gracias. Sí, buenos días, hermanos. Semana funt'ata paykuna afanasninkurayku paykuna machayamunkuchu chantapis ch'ampachus llakiykunachus tiyan, pero kay palabrata uyarispa, palabraqa yaku hina ch'uwa yaku hina chay ch'aqchurispa hina kay palabra kallpachawanchis chantapis suyayquwanchis kultu tukukuqtin kay palabra apaykachasonqachis chantapis kay pachapi kawsayniykichikpi watiqmanta ima ch'ampaswanpis tinkunkichis vicios tiyan, t'ukuykunas tiyan, munaykunas tiyan. Dios ñuqata astawan sino bendicionta quwan qankunamantaqa. Amén. Imarayku amén ninkichis qankuna? Imarayku Dios bendiciwan? Tukuy p'unchayninpi kaypi kasani. Kay pachiri qankunawan khuspa purispa negociopi llank'anawan runaswan tiyan competencias kay iglesiapipis askha imas ruwanapaq tiyan, pero qankunawan kanapaq imata ruwasaq kunan nispa ima libruta ñawirisaq Dios imata munan quwayta nispa hinata t'ukurispa mask'aspa chaypi tariy atinkichis Diospaq sunqunta. Chayrayku ñuqa nini astawan bendicisqapis kayman hina kasqayta. Amén. Hinata kutichinaykichis tiyan qankunapis qankuna kay pachapi tiyan situaciones niykichis, pero kay cultuman chayamuspa tiyan servicios, reuniones uyarispa astawan qayllalla iglesiamanta wawqi mas chanta Bibliata ñawirispa chaypi kallpata qusunqachis kallpachisonqachis chayta creenchis. Kunan paqarinpi Levítico librota qhawarisun. Levítico tawa t'aqaypi qhawarisun. Iskay chunka qanchisniyuq chijllaynimanta pacha ñawirisaq. Levítico tawa t'aqaypi ñawirisun iskay chunka qanchisniyuqmanta kinsa chunka phisqayuq chijllayninkama ñawirisun. Tukuychu tarinkichis? Kunan manaña Bibliata apaykachankichis, tablet apaykachankichis, celular chaykunallataña apaykachankichis. Kikillanta kasan chaypi astawan sumaqmanta maypipis qankunaqa kapunaykichis tiyan Diospaq palabran makiykichispi. Tukuychu tarinkichis kunan ñawirisaj. Sichus mayqan runallapis mana yuyasqallamanta huchallikunman, Diospaj ujnin kamachisqanta p'akispa chayqa huchachasqa kanqa. Huchayuq kasqanta reparakuytawan apamuchun huchanpaj cuentanmanta uj cabrata sumaqnin kajta mana iman imanasqata. Chay cabraj umanman makinta churaytawantaq cabrata ñak'achun, may cheqapichus qholachisqa kananpaj uywasta ñak'anku chaypi. Chaymantataq sacerdoteqa dedonta huchaspa, cuentanmanta ñak'aspa, uywaj llawarninwan chhapuspa qholachina altarpaj wajrasninta hawenqa. Chay tukuynin puchuq llawartataq altarpaj uranman hich'anqa. Chaymantaqa cabraj tukuy wirasninta wirachanqa. Imaynatachus ruwanku allinyakuy uywa wañuchisqa wirata hina sacerdoteqa hinamanta chayta haywanqa chay runa huchasninmanta huchasnintaq pampachasqa kanqa. Chay qholachisqa haywasqaqa ima munayta Tata Diospaj aparenqa. Sichus mayqinpis huchanpaj cuentanmanta apamunman uj ovejata chayqa apamuchun sumaqnin kaq ovejata. Mana ima imanasqata chay ovejaj uman makinta churaspa ovejata ñak'anqa. Chay cheqapichus qholachisqa kananpaj uywasta ñak'anku chaypi. Chayqa huchaspa cuentanmanta haywana. Chaymantataq sacerdoteqa dedonta huchaspa cuentanmanta ñak'anqa. Ovejaj llawarnin chhapuspa qholachina altarpaj wajrasninta hawenqa. Hinaytawantaq chay tukuynin puchuq llawarta altarpaj uranman hich'anqa. Chaymantataq ovejaj tukuy wirasnin wirachanqa imaynatachus ruwanku allinyakuy uywa wañuchisqa wirata hina. Sacerdoteqa chay wirasta altar patapi q'olachinqa. Tata Diosman uywa wañuchisqa q'olachinatawan khuska. Ajinamanta sacerdoteqa chayta haywanqa chay runa huchasnintataq pampachasqa kanqa. Ñuqa rini Sucreman, Encuentro Mundial sutikun, chay evento, chay hatun evento, chay hatun evento intercultural chayamunqa Bicentenario Boliviapi 2025 kanqa. Chayta wakichisayku. Charayku ñuqayku Sucreman Universidad San Javier de Chuquisaca chayman rirqayku. Chaypi Carrera Humanidadesman chaypi conferenciata qumuyku. Chayqa sutikun Educación del Corazón nisqa. Ñawpaqta warmi uj kaq claseta ñuqataq iskay kaq claseta qurqayku. Kay tiempopi misionpi imaynatachus ñuqayku yachaqayku chayta sumaqmanta chayta yachaqachiyku. Sumaq kaq yachaqay kay kasan. Evangeliopi tukuy ima tiyan, kay evangelio sumaqmantapuni kasan. Chaypi ñuqayku conferenciata educación corazonmanta qoyku, yachachiq sunqunchismanta. Ñuqaykupis parlayku iglesiapi yachachinapaq, wawasniykuta, wawqimasista, qankunapis uyarinkichis. Huch'imanta pacha, astawan huch'imanta pacha yachachina wawasman allin kasan. Chay matrimoniospipis askha runas ukhupi mana tukuy kikinchu kanku, wakinkuna ujina kanku, ujinata tukuyninkuqa yachayninkupis ujina. Qallariyninmantapas paykuna mana allintachu apanakunku y matrimoniopi ñawpaqta aguantanku matrimonio ukhupi. Chay allinchu kasan? Mana allinchu kasan. Paykuna aguantakusanku casarakuspa. Casarakuspa warminqa uj princesa hina manchay k'acha sipas, qosanpis k'acha príncipe hina manchay k'acha maqt'a chaypis qhawakun, mana ima mana allin chaypi qhawakunchu. Pero chay casarakuytawan chay casarakuna kawsayta qallarispa chaypi aguantanakunku paykunaqa. Imaniyta munan kay? Paykunaqa sunqunkupi waqaychanku, tantanku, chanta aguantaspa tiempo pasaqtin chaypi t'uqyan sunqun lluqma, sunqunmanta tukuy ima lluqsin, qan hina kanki, qanpis hina kanki ninakunku. Hinata matrimoniopi paykunaqa ninakunku. Mana matrimoniollapichu chanta empresapi maypipis runas kawsakunku kikillantaq qallariyninpi mana allin riqsikunkuchu mayachankuchu ch'inlla aguantakunku aguantanku. Ima niyta munan aguantay? Waqaychanku paykuna sunqunkupi mapipis chayta yachanchu sapallanku paykuna waqaychanku. Chayta waqaychaspa pay chay manaña aguantay atispa chay chaymanta siminmanta sunqunman sunqunpi kasqan tukuy ima lluqsin. Chay kawsayninman chay llakiy kawsanata hina mana atikunchu hina kawsakuyta chayrayku simimanta lluqsin tukuy imata parlaspa chaykuna pay hinata maqanakunku. Qankunapis hinatachu karqankichis? Hinachu karqa kawsayniykichis qamkunaqtapis? Maqt'aqtapis kikillantaqchu? Waynukus mana matrimoniochu kanku pero maqt'aspatapis hinallataqchu? Niraq paykunaqtaqa, hinachu? Maypitaq k'asan runas kuraqninmanta tukuy chay? Chayqa huk kuti pastor nirqa huk matrimonio pastorpaq ñawpaqinman risqa chanta watupayasqanku pastor qusaypata hina caracterninman chay saqra payqa nispa kay qusaywan mana hina tiyay atiniñachu manaña paywan tiyay atinichu nispa. Qusanpis chayta uyarispa nirqa pastor warmiypis kikillantaq caracterninman chay fuerte mana payqa atipachikuy munanchu atipawaytapuni munan nispa. Mana allintachu ñuqayku tantanakuyku yakuwanpis aceitewanpis kaykuman hina nispa nirqa pacharayku separakuy paykuna munarqanku. Pastor chayta uyarispa nirqa ari wawqimasi panay qankuna rantiwasi aire acondicionadota chayqa chayta wasiykichisman churankichis chay aire acondicionado qhasa aireta qhasa wayrata hina chuqan chiri tiempopis kanman hina chayqa qhasaykun kharkatispa chay aire acondicionadoqa manchay qhasa chiri chaypi chhullunkaykukasayku kay inútil mana sirvinchu nispa chay aire acondicionadoqa chuqan qankuna chuqankichu hina watupayarqa chay matrimonio mana hinatachu chuqan kay aire acondicionadoqa chay rantinaqa manchay karu valorninpis huknin kaqpis risillan rantisqa huk musuq televisorta chaypi 50 70 pulgadas hina risillan chayta rantiqasqa chayta wasiman churaykuspa chayta qhawaspa chay volumenninman chay hatunmanta chayqa nigrisniyta nanachiwan nispa chay televisor mana sirvinchu chuqasun nispa chuqankichischu qankuna hinatapis qankuna chuqankichis pastor hinata nirqa chay matrimonioqa uyarispa pastormanta parlarqa ama chuqaychischu chay televisorta imaraykuma chuqankuchu chayqa cuestan $300 $500 $1,000 imapaq chuqanqankuri chuqanankuta imata ruwananku tiyan televisión chuqanaykichista imata qankuna ruwawaqchis chuqawaqchis qankunaqa chuqankichis chay iglesiaman chuqaykamuychis chayman saqiychis ñuqa chaypi allin yachisaq aire acondicionadortapis chay mancha qhasa aire lluqsin chaypis chaytapis chuqankichis qankuna mana chuqankichis imata ruwankichisri imata ruwankichis chay controlan chayta controlana kashan televisormantapis volumentaqa volumenta apaqanaykichis tiyan chayta apaqaspa controlay atinkichis aire acondicionadotapis chayta controlwan atinkichis controlayta chanta hina manchay k'achata qankuna cuartoykichis ukhupi kayta atinkichis mana chuqankichischu ni imata yachaqankichis controlayta controlay yachaqanaykichis tiyan kikillantataq kunan paqarin kawsaynikichis pipis allinkichis controlayta caracterniykichista chayqa wakinpis ninku mana caracterninqa manchay fiero nispa wakinkuna t'ukurinku imaynata ñuqa hina tiyani manchay fiero kayqa nispa chuqay munanku imaynatachus ñuqanchis parlanchis ñuqanchis mana pipis chuqanchu televisornintaqa Kawsayninchispipis lluqsin sinu caracterniy defectosniy chantapis saqra kasqay lluqsin mana sirvinchu inuta nispachu chuqan saqirpanchuch hina chuqaspa chay condenación chayamun. Kunan paqarinpi kayta uyarispa mana chuqanaykichischu tiyan. Qankuna imata ruwankichis chay televisorwan controlanaykichis tiyan. Chayta controlaspa chayqa útil kanman. Chayrayku ñuqanchis yachaqananchis tiyan, controlaytapis yachaqananchis tiyan. Imaynatataq controlayatsuman wawqi masis? Kunan paqarin qankuna chayamuspa pimanchus gustan tukuy ima sapaykichis runaykichispaq, wakinkunatataq mana gustanchu parlay, ni ima niyta sunqunmanta, sunquykichis ukhupi waqaychankichis. Chayta controlanaykichispaq necesitankichis. Imata necesitankichis? Kichanaykichis tiyan sunquykichista. Imapaq necesitankichis sunquykichista kichayta? Parlaspa, chanta parlaspa yaykunqa waqniqmanta, waq runamanta yaykunqa, chay yaykunqa sunquykichis ukhunman. Kay runasqa yachaqay atinman, controlayta atinman, fácil kashan chayqa. Wakinkuna alterakunku caracterninpi mana frenay atinkuchu, sapallanku, wakinkunapis usqhayta waqniqta ripunku. Chayrayku necesitanku tukuy kaykunata. Huch'imanta pacha yachaqananku tiyan sunqunkuta q'iwiyta. Imata yachaqananku tiyan wawqi masis? Q'iwinanku tiyan sunqunkuta. Chayta yachachinanchis tiyan wawasninchisman. Huch'imanta pacha paykuna q'iwiya yachanqanku sunqunkuta chay. Kunan paqarin imaynatachus presentador parlan kay ñawpaq filapi ch'usaq kasan. Chayrayku ñawpaqmanta pacha wawqi masis qankuna, pero mana tukuychu hinata ninku. Uyarinkichis, pero uyarinkichis kanpis, pero hinapis mana kuyurikunkichischu. Imaraykutaq ñuqa risaqri nispa. Wakinkunari uyarispa kuyurinku. Chaymanta hatarispa wawasni p'enqakuni runa qhawawanqanku nispa mana kuyurimunankuchu. Pero wakinkunari uyarispa paykuna kuyurikunku. Wawqi masi ñawpaqmanta pacha qankuna chukuykunaykichis tiyan. Chay palabra guian kay runastaqa. Mana riyta munanichu kanpis, pero kay runata qhawaspa chay palabra apaykachawan. Qhipapi chukusqa kashan kanpis, pero kay runaqa mana ñawpaqman chukuykuy munanchu. Imaraykutaq ñawpaqman mama chukuykuy munanchu wawqi masis? Kay runaqa munarqa, kay runaman ñawpaq fila gustanchu mana. Imaraykutaq ñawpaq filapi pay chukusqa kasan? Imarayku pay ñawpaykamun? Kay runaqa hap'in sunqunta. Chayrayku guía kay sunqu kay runasta apaykachan. Chayqa sumaqmantapuni kasan. Pero wakinkunawan parlaspa ni uj palabrallapis yaykunchu. Manita munan. Kay runaqa t'ukuyninman yachayninman hina payqa kawsan, hina apaykachakun. Mana kay runasta controlay atinchischu. Pero huch'imanta pacha ñuqanchis yachachinanchis tiyan. Iglesianchispi imatachus pastorninchis yachachiwanchis, sunqunchista q'iwiyta. Huch'imanta pacha qankuna yachaqankichis kayta chayqa imayntataq kayta nisumari? Wawqi masis primera filamanta pacha qankuna chukuykunaykichis tiyan. Amapis cuerpoykichis munanchu sayaykunaykichis tiyan. Sayaykusaq risaq sayaykuytawan risaq nispa. Amén, wawqi masis. Chantapis mana chukunallachu kasan. Mana chayqa horata phanita qhawanaykichis tiyan. Coreapipis ñawpaqta tiyaspa t'ukuyninchispis hinallataq. Chay t'ukuyniykichis kapusonqachis chayqa kawsayniykichispi hina tiyankichis. Imaynatachus ñuqanchis parlanchis chay phanipi kanqa, chay phani tinkusun nispa. Ñawpaqtaqa coreana phani imaynachus kasqanta qankuna yachankichischu? Qankuna uyarinkichis imatachus? Boliviana phanipsi, Coreapipis tiyan. Coreapipis kallarqataq coreana phani. Imaniyta munan? Chay phanita tinkusun, chay phanipi ruwasun nispa, pero qhipakuq kanku, 30 chininita, uj phanita qhipakuq kanku. Coreapipis kallarqataq tukuy riqsiq kanku chayta coreana phanita. Kunan p'unchaypi Corea phani ujinataq. Chayta chay phanipi ruwasun nin chay 30 chinini ñawpaqtaña paykunaqa chayanku. Mana puntualta qallarin chayqa astawan temprano qallarin. Hora boliviana imaynataq kasan? Chayrayku Coreapi manchay khuway kawsayninkuqa mana confiakunkuchu runa masinkupi paykunaqa yachanku mana chayamunanta, mana junt'ay atinkuchu. Kunan Coreaqa sumaqmanta sayarisqa kasan, Wawqi masis cultoqa 10 phani paqarinninpi qallarin, tukuy wawqi masis kuraqña kankichisni, cultoqa 10 phani qallarin. 10 phani paqarinninpi qallarinapaq ima phanita qankuna kaypi chukusqa kanaykichis tiyan? Wakinkuna risanku 10 paqarin phanita. 10 phani 10 phanipi culto qallarin, ima phanita qankuna kaypi chukusqa kanaykichis tiyan? Qankunapis yachaqankichisña coreana phanita. 9 khuskaniyuq paqariniypi kaypi chukusqaña kanaykichis tiyan. Wakin wawqi masi 10 phanipi culto qallarin, chay palabra kay wawqi hap'in, chay palabra sunqunpi llank'an. Cultoqa 10 horasta qallarinqa nispa, hinata chayta t'ukuspa sumaqmanta uyarinay tiyan nispa, chayta hap'ispa astawan ñawpaqta paykuna chayamunku, chay palabra kawsayninpi llank'an. Hinamanta kawsayninkuta ujmanta uj kay palabra apaykachan paykunata. Wasipi ima phanita sayarinanku tiyan? Wawasniyman sullk'asman puñuyllatapuni paykuna munanku, pero paykunata k'amispa sayarichispa huch'iy kanku kankuna paykunapis, pero kay palabrawan paykunata apaykachananchis tiyan. Pero kawsayninku hinamanta paykunata cambian. Kunan paqarinpi wawqi masi imaraykutaq pastor hina parlasani sankichisha. Wawqi masi kayqa sumaqmantapuni kasan. Mana qankuna sunquykichis q'iwiyachankichis chayqa kanman uj phani, iskay phani, 10 phani, 10 watatapis uyarichis kay palabrata, ni uj palabrallapis Diospata qankunata apaykachuy atisonqachischu. Qankunaqa apaykachachikunkichis t'ukuyniykichiswan yachayniykichiswan. Ñuqa risaq chayri runa qhawawanqa manchay p'enqay nispa mana sayarimunankichischu, pero waj runasri ujinataq kanku pastor nin amapis munasaqchu sayariyta, sayariytawan risaq chukumusaq ñawpaqman nispa. Chanta kay runasqa apaykachasqa kanqanku, y apaykachasqa kanankupaq ñawpaqta chay wawqi sunqunta q'iwiyachan nispa. Imaynata kayta qhawarinkichis qankuna wawqi masis? Entiende atinkichischu? Chayrayku iskaymanta parlasanchis kaypi. Controlay sumaqmantapuni kaypi kasan. Qankuna askha runaspaq chawpinpi kawsankichis. Tukuy runas qankuna muyunikichispi kasan. Chiqapuni chari? Chayta controlanapaq sunqunchista kicharinanchis tiyan, parlarinanchis tiyan, rimarinanchis tiyan. Chanta sunqunchista q'iwirinanchis tiyan, hinamanta yachaqananchis tiyan. Chayrayku kawsayniykichispi Dios bendicionta qusunqachis tukuyman. Pero wakin runa hinata tiyasanku, imaynata paykuna tiyasankuri? Chiqan pacha rumi sunquwan. Manchay hatun kayarasqa hinata paykuna kawsanku. Runas qharis pitaq ñuqa kani nispa hinata paykuna tiyasanku. Qankunata makiyniykis kanchu? Kanchu makiykichis? Ñawpaqman chayta aysarichis, sopataman aysarichis. Qankuna imaynata mikhunkichis? Hinata mikhunkichis chiqapuni chari? Pero piqpatachus makinqa duro, mana doblay munachu. Pastor parlasan kanpis más importante ñuqa hinata tiyasaq nispa. Imaynata doblanqari ma mikhuy, mana makin q'iwiyatispa imaynata mikhunqari? Manchay khuway kawsaynin kanqa. Uj ratulla Uj ratolla qankuna yachaqankichis sonqoykis q'ewiyta chayqa fácil chay kashan. Pero ashkhas mana sonqoy q'ewiy munankuchu. Gustawan hina ruwayta. Kay khuway kawsayni chayrayku sufrinku. Kunan paqarinpi ñuqanchis Levítico librota qhawarinchis 4 t'aqapi. Chay expiación huchasninchisrayku imaniyta munanchik expiación huchasninchista pampachan. Chay niqta ñuqanchisqa chiqan runaspi tukusqa kanchis mayma ruwaspa. Hinata Bibliapi nisawanchis. Niraq parlasaspa Levítico 4 t'aqapi imaynatachus Israel llaqtakuna Egiptomanta lluqsimurqanku paykuna chay ch'in pampata risaspa Dios paykunaman uqyata churarqa. Moisés niqta paykunaqa Israel llaqtakuna Moisés niqta apaykachasqa karqanku chay ch'in pampapi paykuna purispa chayman chayarqanku. Éxodo 19 chayta ñawirispa chaypi chayanku paykuna ch'in pampaman Sinaí nisqaman. Chaypi Dios Moisesta wajyarqa, pero niraq parlasaspa Israel runakuna kay palabrata funt'anqanku chay ñuqa bendecisaq nispa hinata nirqa. Moisés chayta Diosmanta uyarispa Israel llaqtakunaman nirqa. Israel llaqtakunataq ñuqaykuchus uyarisaqku kasusaqku Diospaq nisqanta funt'asaqku Dios bendiciwasaqku ñuqaykuta nispa tukuy llaqtakuna Israelmanta nirqanku. Imaynata kuticharqanku paykuna? Ari ñuqaykuqa ruwasaqku nispa. Qankunata Bibliaykichis tiyan maypi kaykashan? Maypi kaykashan? Kuntalla parlasanchis, ¿sí? Nisinu qankuna allintachu uyarisankichis. Watiqmanta. Éxodo 19 kay lluqsisun mask'arisunchis. Kayta mask'aspa tukuynaq Bibliapi ñuqanchis parlanchis. Éxodo 19 t'aqapi uj ch'illanimantapacha ñawirisaq. Israelitasqa ch'in pampaman Sinaí urquman chayarqanku 15 killapi Egiptomanta lluqsisqankumantapacha. Chaymanta Moisesta urquman wicharirqa Dioswan parlamuq imaraykuchus Tata Diosqa payta wajyamurqa chay urqumantapacha nirqataq ajinata niy Jacobpaq miraynin israelitasman. Qankuna rikurqankichik imatachus egipciosta ruwasqanta imaynatachus apamurqaykichik maypichus kashani chayman chayta ashkhaspaq lijrasninpis hamuwaychik karqa ajinata. Kunanqa sichus tratoymanta nisqasniyta uyarinkichik kasunkichiktaq chayqa ñuqapaq uj sumaq ayllu kankichik tukuy ayllusmanta aswan sumaq imaraykuchus ñuqaqtamin tukuy hallp'asqa. 7 nin. Chaymanta uyarikuspa Moisesqa tantachirqa tukuy kurajkuna paykunamantataq willarqa imatachus Tata Dios nisqanta. 8 ñawirillasuntaq kay ñawpaqpi mana tarinkichis chayqa imaynata nirqanku israelitaskuna? 1, 2, 3 ñawirisun. Chayta uyarispa tukuynin israelitas nirqanku. Ma uyarinichu allinta watiqmanta ñawirisun. Khuska ñawirisun. Chayta uyarispa tukuynin israelitas nirqanku. Tata Diospaq nisqasninta kasusqayku nispa. Moisestaq kutichispa chay hinata runas nisqankuta Tata Diosman willamurqa. Israelitaskuna kutichirqanku ruwasasku nispa. Imarta niyta munan ñuqayku waqaychasaqku palabrata, ñuqayku funt'asaqku palabrata. Chantapis Diospaq munayninta funt'asaqku nispa. Chanta Moisés Diosman hinata kutichirqa, Israelita runakuna hina kutichirqanku. Chanta Éxodo Éxodo librollapitaq 20 t'aqapi Dios qon. Kay 20 t'aqapi Dios qon kamachinasta, chay 10 kamachinasta ñuqanchis riqsinchisña. Chanta leyesninta Dios haywallarqataq, tukuy imata Dios parlarqa Moisesman. Iskay p'alta rumipi qillqaspa Dios dedonwan Dios yachaqachirqa Moisés chaypi Moisés chayta chay Israelta runakunaman ninanpaq. Kay 21 t'aqapi, 23 t'aqapi, 24 t'aqapi, 40 p'unchayta 40 tutayuqnipi chaypi parlasan. Moisés chayta hap'ispa chay iskay p'alta rumista hap'ispa chay kamachinaswan hunt'asqata makinpi apamuspa payqa rirqa. Dios payman Moisés nerqa israelitakuna corrompisqaña kasan nispa. Moisés imaynata kutichirqa? Niraq chayasaspa chay iskay p'alta rumis israelitakunaman, israelitakuna chaypi manchay chinkasqaña kasarqanku. Israelita runakuna chaypi chinkasqaña kasarqanku, paykuna chaypi waka uñata qorimanta sayarichispa paykuna nisarqanku Diosninku kasqanta. Paykuna wist'uykurqankuña chay uraykamuy nispa. Moisés makinpi chay iskay p'alta rumista apaspa Diospa leyesninta chay llaqtakunata qhawaspa imata ruwasarqanku chay runas. Paykunaqa hatun raymipi kasarqanku. Imata chaypi paykuna qhawasarqanku? Lantista. Paykuna chay waka uña qorimanta chayta paykuna Diosta hina uqharisarqanku. Chayta Moisés qhawaspa manchayta manchachikurqa, sunqunman chayarqa manchari. Imaynatachus chay monte urqupi, Sinai urqupi, 40 p'unchayta 40 tutata payman parlarqa kamachinasmanta, leyesninmanta. Qankuna waj diosesta qhawanki chayqa wañunkichis nispa nirqa. Tukuy israelitakuna huchallikunku, qankuna wañunkichis nispa chayta parlasarqanku. Pero Moiseskuna parlaspa Sinai urqupi imata ruwasarqanku chay llaqtakuna? Paykunaqa pantasqaña karqanku, Diospa contranpiña kasarqanku. Payqa paykuna qhesacharqankuña Diospa kamachisninta. Chay israelitakuna nirqanku hunt'asaqku Diospa nisqanta ruwasaqku nispa, pero hinapis paykuna qhesacharqanku Diospa kamachinasninta. Chayrayku Moisés chay iskay p'alta rumita makinpi uraykamusaspa payqa manchayta mancharikurqa. Ima manchay payman chayarqa? Ima manchay payman chayarqa? Paykunaqa khuchicharqanku Diospaq kamachinasninta. Chayrayku Dios paykunata wañuchinqa. Manchay mancharisqa kasarqa chayrayku. Chayrayku imata pay ruwarqa chay kamachinaswan? Makinpi kamachinasqa hap'isarqa. Imata ruwarqa? Payqa choqarqa. Moisés t'ukurerqa, makiypi kasan kay kamachinas. P'akisaq chayqa, chay kamachinapis p'akikunqa. Hinata payqa t'ukurerqa. Pero Diospa kamachinasnin, Diospa leyesnin imata nirqa? Payqa pactuta ruwakusarqa Israel llaqtakunawan. Chay p'akikuspa, chay iskay p'alta rumis p'akikunkanpis choqasqanrayku, pero chay kamachinasqa mana p'akikunchu, kawsashallanpuni chay Diospa kamachinasninqa. Moisés hinamanta chayamuspa Israel llaqtakunaq ñawpaqinman kaypi qhawarisun, imata paykuna ruwasarqanku kaypi qhawarisun. 32 t'aqayninpi qhawarisun. 32 chillayninpi, 32 t'aqayninpi, 25 chillayninta qhawarisun. Moisesqa runasta rikurqa mana paykunapichu kasqankuta tukuy enemigosninku asikunankupaq hina. Aarón chayta ruwaqta saqisqanrayku Chanta Moisesqa jara punkuman chayaykuspa nerqa, pikunachus Tata Diosman sayasqa kajkuna jamuychej ñuqaman nispa. Chayta uyarispataj tukuynin levitas payman k'askaykurqanku. Chaymanta Moisesqa nerqa, ajinata nin Israel Señornin, Tata Dios sapa ujniykichejta espadaykichejta uqharikuspa jaraman kutikuychej. Toldomanta toldos rispataj sapa ujniykichej wawqesniykichejta kawsaqesniykichejta qayllasniykichejtapis tiyakojkunata ima wañuchimuychej nispa. Qankuna ukhupi pitaq kasan Dioswan nispa t'akarqa payqa Levimanta chay tribu pay qallaykurqanku. Chanta espadawan makiykichispi wañuchimuychis nispa nerqa. Chay p'unchaypi chay kamachinasta chay mandamientosta israelitakuna hap'irqanku 3000 runas chaypi wañurqanku. Imarayku paykuna wañurqanku wawqimasis? Uyarisankichischu allinta? 3000 runas imarayku wañurqanku? Paykuna munarqanku funt'ayta, chay palabrasta paykuna waqachay munarqanku, hinapis paykuna qhesacharqanku, Diospa contranpi sayarirqanku. Chay p'unchaypi chay kamachinasta Diosmanta hap'irqanku, 3000 runas wañurqanku. Chanta Moisés parlan, piman parlan Moisés? Diosman parlan. 30 chijllayninpi. Q'ayantin Moisesqa runasman nerqa, qankunaqa uj hatun huchata ruwarqankichej, kunanqa wicharisaj maypichus Tata Dios kashan chayman, ichapis huchata ruwasqaykichejmanta Tata Diospaj phiñakuyninta thasnunman nispa. Ajinamanta Moisesqa maypichus Tata Dios kasharqa chayman kutirispa nerqa, cheqamanta kay israelitasqa uj hatun huchata ruwanku, qorimanta uj lantita ruwaspa Diosninku kananpaj. Moisesqa nerqa ñuqa wicharisaj nispa, chantapis icha Dios uyariwanman nispa. Ichapis Dios pampachaman chay sajra ruwasqaykichista nispa. Qankunaqa huchallikurqankichis Diospa contranpi hatarispa nispa. Ñuqa wicharisqa qankuna qhipakuychis nispa nerqa. Imarayku Moisés maypichus Dios kasan chayman wicharimunarqa wawqimasis? Qhipamanta kutichimuwaychis wawqimasis. Moisés chay Sinai urquman wicharimunan. Imarayku pay wicharimunan? Imarayku kunan wicharimunan? Payqa mancharisqa kasan huchallikusqankurayku, manchay manchasqa kasarqa. Payqa yacharqa Dios castigota qunanta huchallikusqankurayku. Huchallikunku Diosqa paykunata castiganqa Israel llaqtakunata, pay chayta yacharqa. Chayrayku pay rimunarqa ichapis Dios uyariwanqa nispa nerqa. Icha pampachanqa kay huchasta nispa. Chayrayku Moisés wataqmanta wicharisan chay urquman. 32 chijllayninta qhawarillasuntaq. Moisés wicharispa parlan Tata Dioswan. Kaypi khuska ñawirisun. 1, 2, 3. Chaywanpis ñuqa wañuy mañakuyki paykuna huchankuta pampachanaykita, manachus chay huchankuta pampachanki chayqa kunan pacha libroykipi qillqasqayki sutiyta urqhupuy nispa. Moisés imata ruwasarqa Diospa ñawpaqinpi? Pay huchasninta payqa mañakusarqa huchasnin pampachasqa kananpaq. Perdón mañakusarqa, perdón, perdón nispa, pantayku nispa. Mana uktawan kayta ruwasaqchu nispa payqa huchasta pampachananta mañasarqa Diosman. Wawqimasis kunan p'unchaykunapi askha runas Diospi creenku, congregacionku kanpis iglesiaspi, creyentes paykuna kanku, Diosta riqsinku kanpis, pero hinapis paykuna mana yachankuchu Diospaj palabranta. Chantapis ni entiendenkuchu Diospaj voluntadninta. Kaypi Moisés t'ukurin, imata t'ukurin? Ñuqa perdón Diosmanta mañakun chay Dios imata ruwanqari? Pampachanqa nispa hinata t'ukurin. Ñuqa wicharisaq mañakusaq chanta Tata Dios Jehová ichapis uyariwanqa nispa. Sajra ruwasqanchischista icha pampachaman huchasninchista nispa. Payqa hucharikuspa hina mañakusarqa huchasnin pampachasqa kananpaq Diosmanta. Dios imaynatata Dios Moisesman kuticherqa? Dios pampacharqachu chay huchasta Moisespata Israel llaqtakunamanta? Makiykichis uqharichis. Dios pampachanchu Israel llaqtakuna huchasninta? Pampachanchu manachu? Kaypi qhawarisun, kaypi niwanchis imaynachus kasqanta. 34 chijllaninta qhawarillasunta, khuska ñawirisun. 1, 2, 3. Kunanqa israelitasta pusay maymanchus ñuqa nirqayki pusanaykita chayman. Chanta ñuqaj angelni pusasonqa mayk'ajchus castigo p'unchay chayamunqa chaypacha ñuqa huchasniykumanta paykunata castigasaj. Mana Diosqa kaypi huchasninta pampacharqachu, pero askhas runas t'ukurinku. Kunankama askhas congregasanku iglesiaman chanta perdonta mañasanku, ñuqa saqra imasta ruwani nispa, paykuna saqra ruwasqankuta confesakuspa perdón mañakusanku. Kunankama qankuna ukhupipis hinatachu perdón mañakusankichis? Qankuna t'ukurinkichichu Dios pampachananta? Pero kay Éxodo libruta ñawirispa Israel llaqtakunapis huchallikurqa, t'ukurirqanku paykuna sunquntapa cambiaspa, pesachikuspa, perdón mañaspa, Diosqa pampachanqa nispa. Pero hinapis Diosqa mana perdonarqachu, hermanos. Imata nin kaypi? Kunanqa israelitasta pusay maymanchus ñuqa nirqayki pusanaykita chayman, chanta ñuqa angelni pusasonqa mayk'ajchus castigo p'unchay chayamunqa chaypacha ñuqa huchasninkumanta paykunata castigasaj. 35 chillayninpi qhawarisun. Chaypacha Tata Diosqa israelitasta huchankumanta castigarqa wañuchiq onqoywan chay waka uñata Aaronwan ruwachisqankumanta. Tukuy kay kasqamanta paykuna qhawarqanku mana Tata Dios huchasninkuta pampachasqantu. Watiqmanta Bibliata ñawirispa Moisés watiqmanta orqoman wicharillarqataq chay iskay tablata pay p'akirqakanpis, hinamanta watiqmanta Moisés iskay p'alta rumita ruwaspa Sinai orqoman wicharin. Chaypi uktawan payqa 40 p'unchayta 40 tutata Moiseswan kasarqa. Chaypi Dios watiqmanta qhelqallarqataq kamachinasta chay leyesninta. Chanta imata na? Kayta ruwana tiyan, haqayta mana ruwananchu tiyan nispa chay kamachinasta. Mana kamachinasllatachu Bibliata ñawirispa qhawanchis tabernáculota ima qhawachirqa Moisesman. Qankuna uyarinkichikchu tabernáculomanta? Chay tabernáculo imata kasan? Israel llaqtakunaq chawpinpi uj toldo sayarichisqa. Chay Dios chaypi kanapaq ima sutikun chayneq tabernáculo sutiyuq kasan. Tata Dios Jehová chay iskay tablata haywaspa chay kamachinasta haywaspa Moisesman chantapis qullarqataq. Imata qurqa payman? Kaypi qhawarisun. Qankuna yachankichis ña sino mana imatapis kutichimuwankichischu. Éxodo 20 t'aqapi qhawarillasuntaq. 25 t'aqapi 8 chillayninta qhawarisun. Chanta Moisés chay llawarta hap'itawan ruraspan chanta runasqa ruwapuwachunku uj toldota ñuqataq paykuna ukhupi tiyakusaj nispa nin. Sinai orqopi kasaspa Dios tukuy imata nirqa Moisesman chay kamachinasmanta leyesninta chay tabernáculota sayachispapis imata necesitan arca testimoniopas ruwananku karqa mesata t'antapaq candelerota tukuy imata tukuy ima chay tabernáculo ukhupi kashan chayta. Chayrayku chay diseñota chay tabernáculomanta Moisesman qurqa. Moisés Moisestaj iskay kuti kajpi wicharispa payqa chay tukuy chayta hap'ispa uraykusarqa. Moisés chay chanta yachachisarqa israelitalkunaman Tata Dios Jehová qowanchis nispa chay kamachinasta. Chanta leyesninta chayta ruwananchis tiyan, kayta ruwananchis tiyan, kayta mana ruwananchischu tiyan. Mana kayta junt'asun chayqa Dios castigawasunchis, wañuchiwasunchis, Dios phiñakunqa ñuqanchispaq nispa nerqa. Chayrayku hinata ruwananku karqa, chayta junt'aspa Dios bendicionta qusunqachis nispa. Kunan qhawarillasuntaq. Ñawpaq p'unchaymantapacha Dios qorqa chay kamachinasta, chay ñawpaq p'unchaymantapacha Israelta llaqtakuna chay qori becerrota sayarichispa paykuna p'akirqanku, qhisacharqanku, t'aqarqanku Diospaq kamachisqanta. Chayrayku ñawpaq p'unchaypi 3000 runas chayrayku wañurqanku. Paykuna kay kamachinasta chay leyesta hap'ispa paykuna junt'ay atirqankuchu wawqi masis? Junt'ay atinkuchu manachu? Atinkuchu manachu junt'ayta? Qankunapis junt'ay atinkichischu wawqi masis? Qankuna sumaq yachankichis, sumaq yachaqaqkuna kankichis, sumaq uyarisankichis. Mana junt'ay atikunchu. Diospis chayta yachaspa Israel llaqtakuna junt'ay munanku kanpis, paykunaqa huchallikunkanku hinapis watiqmanta llullakuspa, suwaspa, watiqmanta maqanakuspa, watiqmanta huchallikuspa. Kay kamachina niqta, Diospa kamachina niqta paykunata Dios wañuchinan karqa. Kayta yachaspa chay diseñota tabernaculomanta haywarqa Moisesman. Chay tabernaculota chay Israel llaqtakuna chawpipi sayarichispa imata ruwanku chaypi paykuna? Chay toldo ukhupi sacerdotes Leví tribumanta pichus huchallikun chay apaq kanku. Imatachus kunan paqarin chay Levítico tawa t'aqapi ñawirinchis. Dios tukuy kayta yachaspa kunan paqarin wawqi masis hamunku kanpis iglesiaman, uyarinku kanpis palabrata Diospata, sirvisanku kanpis Diosman, pero chantapis huchallikunqanku chayta yacharqa Diosqa. Chayqapunchari wawqi masis? Qankunapis llullakunkichischu? Qankunapis huchallikunkichischu? Chayqapunchari? Kayllapichu? Wakinkuna nichu huchallikunkichis? Nichu qankuna llullakunkichis? Mana qankuna llullakunkichischu manachu wawqi masis? Mana parlay munankichischu? Amapis parlay munaychischu ñuqanchis yachanchisñu. Pantanchis, ¿sí? Pantankichis qankunapis chayqapunchari? Diospis tukuy kayta yachaspa wakichirqa chay tabernaculota. Imaynata sayarichinan karqa? Imatachus necesitarqa chayta wakichinankupaq? Éxodo kay 35 t'aqanpi Moisés chaypi yachachirqa. Chaypi ofrenda mañanku. Uyarinkichis kunankama Diospa kamachinasninta, Diospa leyesninta uyarinkichischu allinta ari nirqanku. Dios yacharqa paykuna ni mayqin junt'ay atinankuta, wañunankuta yachaspa Diosqa chay ñuqanchis chawpipi sayarichinanchispaq uj toldota. Chaypi sayarichinapaq necesitanchis qorita, qolqeta, telata, tukuy wawqi masis qankuna ofrenday munankichayqa apamuychis nispa. Chanta imata mañarqa? Ofrendata mañarqa. Israelta llaqtakuna tukuy chayta uyarispa qori, qolqe, tukuy ima materiales karqa, tukuy materiales chayta necesitarqanku chay tabernaculota sayarichinankupaq, tukuy imata apamurqanku. Chantapis puchuq Moisés chantapis paykunata wajyaspa Tesaleta, Goliata, paykuna yachayuq runas karqanku, Paykunaqa yacharqanku sumaqmanta. Chay Diospa yachayninta hap'ispa paykunaqa hinata sayarichirqanku tabernaculuta. Chanta Moisés tanqayta qallarerqa. Moisés imata ruwarqa? Imata ruwarqa Moisés? Tanqarqa. Imata tanqanri? Qankuna qhawariychis chayta wawqimasis. Israelita llaqtakuna waj lantista paykuna ruwaspa khuchichakurqanku, mana allintachu ruwarqanku, Diospaj contranpi sayarirqanku. Chayrayku Moisés Sinai urquman wicharispa perdonta mañarqa. Perdonawayku nispa Israel llaqtakunata. Ñuqayku mana yacharqaykuchu mahina ruwasaqkuchu nispa. Dios hinamantapis huchasninta pampacharqachu wawqimasis? Mana pampacharqachu. Dios imatataq nirqa? Ñuqa castigo p'unchaypi paykunata castigasaq nispa huchasninkuta nirqa. Mana Diosqa pampacharqachu huchasninta. Dios tukuy kayta yachaspa israelitakuna huchasninkuta ruwaspa Dios wañuchinqa paykunata. Moisesqa tanqarqa israelita llaqtakunata. Wawqimas qankunata tiyanchu quriykichis, qullqiykichis, tukuy chayta necesitanchis nispa. A israelitakunapis tukuy chayta yachaspa Dios quwanchis kayta sayarichinanchispaq. Paykunaqa hinallamanta aparqanku tukuy chayta chantapis chayqa puchurqa. Chanta sayari khuska ruwarqanku chay tabernaculuta. Moisés chay hinata suyarqa, imata suyarqa? Chay tabernaculuta. Chay sayarichisqa kananpaq imarayku usqhay kanan karqa chay? Ñawpaqta niraq chayta sayarichisaspa Israelita llaqtakuna wañunqanku chay imaynata ruwanqanku chayrayku usqhayta paykuna ruwayta munarqanku. Mana tabernaculuwan huchallikunqanku chay imata kanqa wawqimasis? Chay huchallikusqankurayku paykuna wañunanku karqa. Chay tabernaculuta ruwaspa Israel llaqtakuna huchallikunqanku chay paykunaqa hinamanta chaypi huchasninkuta pampachay atinku. Levítico tawata aqaypi ñawirinchis. Imata kashan chaypi wawqimasis? Ñuqanchis paqarin ñawirinchis chayta. Huchasta pampachay. Chay lluqsin huchasmanta huchasninchista pampachayta. Qankuna wawqimasis qhawariychis chayta. Éxodo 19 chaypi lluqsin Sinai urquman wicharirqa chay kamachinasta chaypi hap'imurqa Diospaj leyesnin. Dios Israel llaqtakunawan. Mana tabernaculuwanqa mana Israel llaqtakuna huchallikunqanku chayqa paykunaqa huchasninku pampachay atinkumanchu wawqimasis? Atinkuchu pampachayta? Mana atinkuchu paykunaqa llimphuchayta huchasninkuta. Imaniyta munan kay wawqimasis? Niraq chay tabernáculo ruwasaqtinku mana karqachu ni imaynamanta huchasninkuta pampachayta. Chayrayku huchallikuspa paykuna wañunanku karqa. Moisés Diospaj palabranta uyarispa ari huchallikusqankumanta tiyan imaynamantachus imaynamanta paykuna huchasninkuta pampachatinku. Paykuna chaypi quedakunku mana hucha llimphus. Chayrayku Moisés usqhay ruway munarqa. Niraq wañusaspa wakinkuna Israelita llaqtakuna apurakuspa imayna kashan chay construcción imanta avanzashan ima material faltan? Usqhayta ruwasanchis kuna sut'iyasun ruwaspa hinata ninakurqanku. Imaynata hina imarayku hinata Moisés tanqaq? Moisés yacharqa. Imata Moisés yacharqa? Chay tabernaculupi huchasninchista pampachay atirqanku ñuqanchispaq huchasninchista. Chayrayku payqa manchay apuraq. Israelitakunari mana yachankuchu imarayku hinata ruwan Moisés. Moisespi kay pachapipis sábado p'unchaymanta pacha llank'asayku samananchis tiyan nispa. Chantapis horarion isq'on phanimanta hasta phisqa tardeyaykunankama. Chayrayku Moisesqa usqhayta ruwasharqa avanzasun nispa. Chaypi huchasninchis pampachasqa kanqa, hinamanta salvakuy atisun nispa nerqa. Hinamanta tukuy uj makilla ruwarqanku kay Éxodo libropi 40 t'aqayninkama. Tukuy imata chaypi sayarichispa, tukuyninku tabernáculota sayarichispa, chanta Levítico libro yaykun. Levítico libropi imata niwanchis 4 t'aqayninpi hina chaypi niwanchis imaynamantachus huchasninchis pampachasqa kananpaq. Chay toldo sayarichinku, israelitakunapis huchallikunku, huchasta ruwashallankupuni, kanchu ch'ampa, ima ch'ampapis wawqimasis, ma ima ch'ampapis kanñachu. Huchallikunqanku chay imata ruwanqankuri. Moisés qan huchallikunki kunanqa uj ofrenda apamuy cabrata uj ovejata ma iman imanasqata nispa. Chaymanta sacerdote makinta churaykunqa y chaypi chay huchallikusqan chay runaqta chaypi ovejaman yaykunqa. Chay ofrenda chay sacerdote chanta chay ofrendata wañuchinqa chanta imata ruwanqa? Ñak'arpaytawan imata ruwanqa? Urqhunqa tukuy ch'unchulasninta, wiranta chanta, tukuy chayta urqhuspa chay tukuy rakhuta khuchurpayanqa. Chaytataq holocausto altarniman churanqa, chanta nina hap'ichinqa, tukuy chayta ruphachinqa. Chaypiqa usphalla qhipakun, q'apaylla chay pataman wicharin, Dios chayta uyarin, Dios chayta muskhirin. Imayna karqa chay q'apay? Manchay misk'i q'apay karqa Diospaq. Aycha ruphachispaqa k'acha q'apaychu? Mana k'acha q'apaychu, pero imarayku Dios hinata parlan k'acha q'apay kasqanta? Chay q'apay niqta chay ofrenda wañushan, hinamanta huchasta pampachan chay runaqta. Kay runaqta manaña huchan kachu. Dios watiqmanta Dios kay runawan kayta atin. Chayrayku payqa manchay k'acha q'apayta muskhirin. Chanta chayta tukuy ñak'arpayaspa, tukuy ukhunmanta urqhuspa altar holocaustoman churaykun. Chay llawarnintataq chay ñak'aspa llawar lluqsin chayqa millay kaspa hinan, pero llawarwan imata ruwan? Tukuy llawarta hap'ispa chay 4 astasninpi altarpata churaykuspa chay wakin llawarkunawan imata ruwan wawqimasis hich'an. Tukuy chayta altarpaq chakisninman hich'an. Hinamanta huchasnin pampachakun. Piqpa huchasnin ñuqanchispata wawqimasis. Ñawpaqta wawqimasis Moisés urqu Sinaiman wicharispa huchallikusqankurayku israelitakuna payqa ma yacharqachu. Mana yacharqachu chayrayku Moisés llaqtakunakama t'ukurirqanku. Imaynata paykuna t'ukurirqanku? Ichapis nin Moisesqa huchasninchismanta pampachasqa kananpaq mañakuspa Diosqa pampachanqa nispa. Pero Dios imaynata nin? Mana hayk'aq huchasninchista pampachantu. Hinapunichu kashan wawqimasis? Imaynamanta huchasninchista pampachan? Uj kutita qan huchallikunki. Chay hucha imaynamantataq Dios pichan, llimphuchan, imaynamanta Dios pichan? Wawqimasi, imaynamanta Dios llimphuchan? Kanan tiyan uj ofrenda, ima niyta munan kay? Ima niy munan tiya wañunan tiyan pipis chay huchasninchisrayku. Romanos 10 t'aqapi kay qillqasqa kasan, huchasninchis pampachasqa kananpaq wañuy kanan tiyan. Kunan p'unchaypi askha wawqimasi iglesiaman hamunku, congreganku, pero israelital hina paykunaqa ma yachankuchu imaynamantachus huchasninku pampachasqa kananta. Hina Moisés hina perdonta mañaspa Dios pampachanqachu huchaninkuta? Ñuqanchis ayunaspa, ofrendaspa, runasta, waqcha runasta yanapaspa, hinata t'ukurinku. Hinamanta Dios pampachanqachu wawqimasis? Imaynata qankuna kayta qhawarinkichis? Pampachanchu manachu huchaninchista? Pampachanchu manachu? Makiykichis uqhariychis. Moisés kikin mañaspa Ñuqanchis pesachikuspa pantanchis perdonay huchasniykuta nispa. Mana hinatañachu pantanqa. Chanta huchallikusqanmanta chayqa Dios huchasninkuta pampachanqachu? Makiykichu qhariychis pichus nej huchasniykichista pampachananta. Qhipapipis kikillantataq. Ama qankuna waqta qhawachis Diospa ñawpaqinpi makiykichu qhariychis. Nichu llullakusankichis? Dios mana pampachanchu nispa makiykichu qhariychis. ¿Entiendesankichischu allinta manachu? Mana pampachanchu wawqi masis. Pampachananpaq runaspaq huchasninta uj ofrendata apananku karqa. Ni iman imanasqata chanta ñak'ananku karqa chanta chay holocausto altar patapi ñak'ananku karqa. Chay llawarta chanta tawa astasninpi y chanta wakinta chay altarpaq chakisninpi hich'aykuspa hina ruphachinanku karqa. Chay q'apayta muskhirispa Diosqa k'acha nispa qhawarqa. Hinamanta llimphuchakuq kanku wawqi masi. Imaniyta munaykichis? Askha runas t'ukurinku ñuqa Diosta alabasani, ayunasani Diospaq nispa, ofrendasani Diospaq nispa. Sirvispa allinta, chanta tususpa, chanta takispa, waqchasta yanapaspa, hinata t'ukuriq kanku. Kunan paqarinpi ñuqa parlayta munani. Mana hinamantachu Diosqa huchasninchista pampachan. Huchasninchista pampachananpaq aparantiyan uj ofrendata. Kay ofrendaqa cabrapis ovejapis kachun Jesucristowan parlaspa kikillantataq chay tabernáculo hinan Jesucristo hamunqa. Chanta Jesucristo wañunqa huchasninchisrayku. Chay tabernáculo chay Israel llaqtakuna ukhupi sayarichirqa. Chay tabernáculo kashan Jesucristo llanthun wawqi masis. Kunan paqarinpi Dios chay hinata munan sayarichiyta chay tabernáculota. Maypi sayarichiy munan? Israel llaqtakunaq chawpinpi. Chay tabernáculopiqa llanthun kasan Jesucristo llanthun. Kikillantataq kunan paqarinpis Dios ninchis qankuna sapa hukniykichista qhawaspa chay wawqi mas ofrendan kanpis allinta chay hermanopis ofrendan takin allinta yanapaspa runasta hinapis Diosqa munan sayarichiyta sunqunchis ukhupi imata sayarichiy munan? Tabernáculota Jesucristota munan sayarichiyta sunqunchis ukhupi churayta munan. Jesucristo chay sunqunchis ukhupi tiyan chayqa ñawpaqta Israel llaqtakuna huchallikuq ofrenda apamuq kanku tabernáculo ukhumi sacerdote chaypi ñak'aspa hinamanta huchasninta llimphuchaq. Kikillantata Jesucristo ñuqanchis ukhupi kasan. Jesucristoqa ñuqanchis huchallikunchis chayqa ñawpaqpis kachun ima huchapis kachun Señor Jesucristo wañuyninniqta pichan. Imanata pichan? Chiqatapuni pichan. Hebreos librota qhawarisun hisq'un t'aqapi. Hebreos hisq'un t'aqapi 11 chillanita ñawirisun. Chanta Cristoqa hamurqa kaypi kaq aswan allin imasmanta kuraj kaq sacerdote kananpaq maypichus pay ruwananta hunt'arqa chay toldoqa aswan sumaq chay toldoqa mana runas ruwasqanchu chaynita munan mana kay pachamantachu kasqanta. Manallataq chivospa nillataq torillospa llawarnin aparisqachu yaykurqa mana chayqa pay kikinpaq llawarninwan aswan santu chiqaman uj kutillata yaykurqa kay llawarnintataq wiñaypaq huchaq atiyninmanta kacharichiwarqanchik. Kaypi Señor Jesucristo uj kutillata yaykuspa tukuy huchasninchista pampachan. Amén. Qankuna tukuy kaytachu creenkichis wawqimasis? Señor Jesucristo llawanin uj kutillata huchasniykichista llimphuchan. Llimphuchanchu qankunatapis wawqimasis? Chayqatapunichu llimphuchan? Amén. Amén wawqimasis. Chaypi pichan. Tukuy kayta yachaspa kunan paqarin qankuna imarayku ñuqa parlasani wataqmanta wawqimasis? Israelta llaqtakuna hina paykuna mana yacharqankuchu huchallikusqankumanta imaynamanta huchasninchista pampachanqa wiñaypaq nispa. Kunan paqarinpipis askha runas ñuqapis tukuynaqman rispa askha runasraq ayunasanku. Ayunaspa paykuna t'ukunku hinamanta huchasninkuta pampachananta. Ofrendanku, ofrendaspa paykuna t'ukurinku huchasninku pampachasqa kananta. Chanta waqchasta yanapanku paykuna t'ukurinku hinamanta huchasninchis Dios pampachananta, pero Diospaq palabran ni mayniqpi ninchu. Imaynatataq huchasninchista allinphuchan wawqimasis? Señor Jesucristo wañuyninataq. Señor Jesucristo cruzpi wañuspi llawaninta t'aqan chaqapunchari niyta munan huchasninchista pampachanña. Pitaq chay tabernáculota ruwanri? Pichus Jesucristopi creen Jesucristo wañusqanta huchasninchisnaqta chaypi Jesucristo tiyan chay sunqu ukhupi. Ñuqanchis pantasuman kanpis chantapis huchallikusunman, pero kay sunqunchis ukhupi Jesucristota qhawaspa pitaq tiyan? Jesucristo kawsan sunqunchis ukhupi. Jesucristo wañun huchasniyrayku pay cruzpi wañuspa tukuy huchasniyta pampachan. Tukuy huchasninchistaña llimphuchan. Chanta chaypi confiaspa, creespa, Jesucristo ñuqanchispi kawsaspa, pay ñuqanchista apaykachawasunchis. Amén, wawqimasis. Qankunapis creenkichischu? Jesucristo cruzpi wañuspa llawanin niqta huchasninchista pampachanña, llimphuchanña, tukuy huchasninchista. Qankuna chaypi creenkichischu wawqimasis? Pikunachus creenkichis chaypi makiykichis uqhariychis. Makiykichis uqhariychis qhawasaq, pitaq mana uqharisanchu chayta qhawasaq. Mana uyariqkuna imaraykutaq uqharini salvo kani nispa tukuy makisninkuta uqharinku. Tukuy qankuna Jesuspi creenkichisña wawqimasis. Romanos 12 qhawarisun tukunapaq. Romanos 12 t'aqayninpi qhawarisun. Uchillayninta qhawarisun. Romanos 12 t'aqapi uchillayninta. Ajinaqa hermanos, Diospaq khuyakuyninrayku mañakuychej cuerpoykichejta Diosman haywanaykichejta kawsas haywanata hina Diospaq t'aqasqata Diosta kusichejta ima. Chayma kashan cheqan sunquwan Diosta yupaychanaykichejqa. Kunan paqarin qankuna cultuman chayamunkichis, imaynata culto ruwanaykichis tiyan, imaynatataq cultupi kanaykichis tiyan, chayta nisawanchis wawqimasis. Qankuna hamunkichis chayqa, chanta k'achachu hamunkichis, sumaq p'achallisqa ofrendankichis kanpis, sirvinkichis kanpis, takinkichis kanpis, alabankichis, ayunankichis kanpis, pero Dios pitataq hap'inqa nin. Mana tukuychu hap'inku. Chay niyta munan culto racional sutiyuq. Qhasipaqchu hamusankichis? Qhasipaqchu evangelio sirviykasan? Kaypi nisawanchis culto racional. Imaynataq cultopi kanaykichis tiyan? Israelitalkuna mana yacharqankuchu imaynamantachus huchasninku pampachasqa kanankuta. Tukuy kawsayninkupi paykuna nisanku, Señor, Señor, nispa Señorta mask'asanku. Hermanos, hermanos kaspa salvación hap'itawan mana yachankuchu imaynatachus cultuman hamunankuta iglesiaman. Imaynatachus Diosman oranankuta. Dios kay runata kay wawqita hap'in, Dios apaykachan, Dios llank'an, kay wawqiniqta qhawachikun. Kay Romanos 12 uchillayninta ñawirispa imatataq nin. Ajinaqa hermanos, Diospa khuyakuyninrayku mañakuykichej cuerpoykichejta Diosman haywanaykichejta kawsashaj haywanata hina Diospa t'aqasqata Diosta kusichejta ima. Chayma kashan cheqan sonqowan Diosta yupaychanaykichejqa. Cultuman hamunkichayqa Dios chayta muna apaykachayta kawsayniykichejta. Qankuna ukhupi Dios kasan, chanta Dios qankunata apaykachunkichis. Chanta ni hayk'aq tiyayatinkichishchu mana ñawpaq hinachu wawqimasis, mana ñawpaq hinachu wawqimasis. Hinapis ashkha wawqimasis mana yachankuchu imaynatachus. Salvación hap'itawan chanta imaynata hamunku? Alabaspa, ofrendaspa. Chanta imata ruwanku? Pichanku, llimphuchanku, cultupi kasanku, sirvispa, congregaspa iglesiaman Dios chayta munanqachu? Pichus, pikunachus mana huchaninkuta pampachayta imaynatachus yachanku chayta hinata paykuna kawsasanku. Imaynata ninku? Aro tamismanta uyarinkichikchu? Pantasino. Huk'ucha hina muyukushallampuni, muyushallampuni, imayna sutikun kay? Hinatachu kay Boliviapi parlankichis? Imayna sutikun? Mana kaypi kanchu? Entonces qonqaychis chayta, qonqaychis, qonqaychis, mana allintachu parlasani. Muyullampuni, muyullampuni chayqa. Qankunapis nichu kawsayta apaykachankichis salvación hap'itawan? Ah, repitisallankichispuni, repitisallankichispuni wawqimasis. Kay oración cultupi uhinata kasan. Mana kawsay atinkichischu ñawpaq hina Diosqa kawsayniykichispi qhawachikun. Dios apaykachan kay runasta. Chanta maymanpis qankuna rinkichis chayqa Dios llank'anqa. Runas mana qhawankuchu qankuna hina. Chay wawqi Dios chaypi kasan. Dios qhawachikusan. Siminaqta lluqsisan Diospaq palabran. Runasqa uyarispa cambianku kawsayninkuta. Chay laqha ukhumanta lluqsinku, chay musuq kawsaypi chanta kawsakunku. Chay obraqa Dios munan qankunapi chayta ruwayta. Amén, wawqimasis. Kay culto oración imata kasan? Sacrificio. Ñak'ariy kawsaypi kasan. Ñawpaqta Levítico libropi uj sacerdote ñak'ariq tukuy wiranta ch'unchulasnintima urqhuspa, tukuymanta urqhuspa chay holocausto altarman churaj. Tukuy chayta ruphachispa chay ofrendamanta qhipakun. Ima qhipakun? Ah, usphallaq. Levíticoman kutirillasuntaq. Levítico librota qanchis t'aqapi pusaq chislayninta ñawirisun. Levítico qanchis t'aqapi pusaq chislayninta khuska ñawirisun wawqimasis. Uj, iskay, kinsa. Hinallataq sacerdote pichus uywata qulachejqa chay uywaq qaranta hap'ikapunqa. Ima qhipakun chay holocaustomanta? Ima qaran qhipakun? Qaran. Chay sacerdote qaranta imarayku hap'ikapun? Payqa qarallanta apakapun. Romanos iskay Romanos chunka iskayniyuqpi kikillantaq, qankuna hamunkichis cultuman Dios imata munan? Qankuna qarallaykichista munan. Chay ukhuykichismanta ni imata munanchu. Millay, millay kasqanrayku. Millay. Ma imapaq sirvinchu millay ukhunchispiqa. Kayman hamunkichis, k'achitu hamunkichis, pero mana imatapis munanchu ñuqanchis ukhumantaqa. Mana k'acha yachayninchista, t'ukuyninchista, ni razonninchista munanchu. Tukuy chayqa ruphachinapaq kasan. Entrada Chay punkuman yaykunkichis chayqa culto saloman chaymantapacha ima tiyan ñuqanchis ukhupi confiakunkichis qankunapi tiyan yachayniy t'ukuyniy chayta qhawaspa chayqa mana sirvinchu imapaqpis millay kashan chayqa khuchi chay tukuy chayta chuqasaq ruphachisaq nispa imaynata ruwankichis ruwanku wakmas tukuy chayta ruphachinku yachayniyta tukuy chayta chanta imaynata cultopi kasankichis wawqi masis Dios kay qarallay qhipakun nispa chayta uyarispa chay qara ukhupi palabra junt'a Diospata Diospaj voluntadnin junt'a chay salomanta lluqsispa Diospaj palabranqa qankunaman chayan maypipis kachun Diospaj voluntadnin qankuna hina qankuna tiyankichis negocioykichispi colegioykichispi wasiykichispi wasiykichis ukhupi kay Diospaj palabranri qhawachikun wasiykichispi matrimonioykichispi hinata yachachispa kay palabrata Diospaj palabranta quspa qankuna niqta maymanpis riychis askha runas uyarinqanku cambianqanku hap'inqanku kay salvacionta taripanqanku amén pachaquykichis ñawpaqta orasunchis chanta anuncios qusunchis Tata Dios kunan paqarinpi ñuqayku uyariyku Israel llaqtakuna huchallikusqankumanta pacha saqra imasta ruwarqanku askha huchallikurqanku Diospaj contranpi sayarinqanku paykuna mana yacharqankuchu imaynatachus huchasninku pampachasqa kananta Moisés mancharisqa wicharirqa monte Sinai urquman ñuqaykuchus pesachikuspa perdón mañaspa Tata Diosman Dios pampachanqa huchasniykuta nispa pero Dios perdonta mañarqa Tata Jehovaman Jehová mana perdonarqachu castigo p'unchay chayamunqa ñuqa chaypi castigasaq nirqa Israel llaqtakunata Dios manchayta kunan p'unchaypi chay chhika runas congregacianku kanpis iglesiaman uyarisanku Diospaj palabranta paykuna hinapis t'ukurisallankupuni ofrendaspa junt'aspa kamachinasta yanapaspa waqchasta alabaspa ayunaspa Dios ari ninqa paykunata Dios pampachananta huchasninkuta pero mana hinachu kasan mana chayqa apanan tiyan uj ofrendata ni iman imanasqata huchasninchis pampachasqa kananpaq hinamanta Jesucristo hamurqa q'ipirikuspa paypi tukuy huchasninchista tukuy runaspa huchasninta payqa cruzman aparqa chaypi crucificasqa wañurqa hinamanta llawarninta t'akaspa chay Señor Jesucristo llawarnin niqta chaypi pichan llimphuchan tukuy huchasninchista Tata Dios ñuqayku creeyku hap'iyku Señor Jesucristota sunquyku ukhupi pay sunquykupi kawsaspa Jesucristo munan llank'ayta qhawarichikuyta manaña ñuqayku tiyay munaykuchu ñuqaykupi confiakuspa manaña munaykuchu manaña aceptay munaykuchu yachayniykuta kay culto racional hina tukuy razonniykuta chuqaspa quejasniykuta chuqaspa phiñakuyniykuta chuqaspa yachayniykuta chuqaspa tukuy chayta ruphachispa kawsayniyku kay aychayta kay qarayta Señorman haywaspa Señor llank'anqa maypipis maymanpis risaq Señor qhawarichikunqa kunan paqarinpi graciasta quyku orayku Señor Jesucristo sutinpi amén. Luego los hermanos también orando, si esa ofrenda a nosotros,